urambonera ibintu ukoze. Mama twe nacyo ubade. Twe nacyo ubade. Urangonze utangwe kumbaza ngo ntacu nabaye. Ndabimenye ko tawundi mugambi wari ufise atari gushaka kunyica. Ntamuntu ukomeretse? Ndabirangonze none ari karaza kumbwira ngo ntacu wabaye ntacu babwire abagutumye uti byarabananiye ntacu muzobagira. Nta soni aba bantu base Rwanda wewe urabaza aba nta wundi mugambi bafise no kuza kutwononera umutekano ngaha barajabaja ibintu byose none herabo kuva hariya yanyimye inzira uranyumva aranyimye inzira ndamukrakisona yanka ndinda kurondera inzira yo kugira ngo ndamurengane ntinge mpamagara polisi kwanza ariko madame wahamagara polisi wagira gute umenye ko ari uri mu makosa niho wagiye kudepasa unyura mu ruhande rutari rwo byongeye uyu murongo ugaragaza ko utagomba kudepasa niho uri mu makosa rwose uhamagara polisi zibakize ariko niho ugomba guhanwa pe kabese reka basi twumvikane ndiko ndabaraba mwese muri abagabo bijuje n'ijambo sibyo polisi niyaza babwire yuko shoferi yangonze acariruka mwe mwari muje kuntabara none turavugisha buri iyi modoka si Nyabugo turavuga yuko umushoferi wayo yaciye ahunga mwe mwari muje kuntabara madame umva nkubwira uzabaze niba wakoze amakosa yahanirwe kandi uhanirwe n'urwo rwango rwawe runagukoreho uri kuziza abantu ubazize inkomoko yabo oya madame ntabwo oya muri buje ugomba kubanza kwishyura ibintu byose wangirije hano urumva ubundi ubone kugenda ariko mbisabana oya reka polisi azabakiza afande umva afande dore muza mudukiza hano habaye impanuka kabisa